ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال ايضا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال ايضا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فازا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Jamaah sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala marilah senantiasa kita memanjatkan segala puji dan syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia dan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sekalian di kesempatan kita di siang hari yang berbahagia ini Atas taufik dari Allah Subhanahu wa taala kita bisa menghadiri salat Jumat secara berjamaah yang merupakan salah satu di antara syiar-syiar yang agung dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala maka hal itu merupakan atau berasal dari ketakwaan yang berada di dalam hatinya salawat dan taslim semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga para sahabat dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak jamaah sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang yang beriman tentu senantiasa memuji Allah Subhanahu wa taala akan keyakinan bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala adalah satu-satunya zat yang berhak untuk diibadahi Allah memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang agung Keagungan pada zatnya Keagungan pada nama dan sifat-sifatnya Yang dengannya lah kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala Maka segala pujian-pujian Hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala dari pujian-pujian kebaikan Kemudian juga kita memuji Allah Subhanahu wa taala akan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang agung. Bahwasanya tidak ada nikmat yang dirasakan oleh seorang hamba melainkan itu berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan hambanya dan Allah Subhanahu wa taala yang menanggung rezeki mereka. Jamaah sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbagai macam nikmat tentu patut kita syukuri. Akan tetapi di sana ada nikmat yang paling agung yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada hambanya dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kecuali kepada hamba-hamba yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu nikmat hidayah, nikmat agama, nikmat ilmu. Semuanya terangkum dalam hidayah Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hambanya Tentunya seseorang akan merasakan berbagai macam nikmat. Akan tetapi nikmat-nikmat yang lain terkadang dia bisa menjadi sebuah kebahagiaan. Tetapi di sisi lain dia juga bisa merupakan sebab kebinasaan. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala kepada seorang harta Ataupun kekuasaan Di sebahagian keadaan mungkin seseorang akan merasakan kebahagiaan dengan nikmat ini Tetapi kebanyakan kedua hal ini Justru menjadi sebab kebinasaan seseorang Oleh karena itu Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan Bal hiya fitnatum walakinna aktharuhum la ya'lamun Bahkan dia merupakan ujian akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Akan tetapi jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tatkala Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada seseorang, mengenalkan Islam kepada seseorang, maka Allah Subhanahu wa taala tidak menghendaki kecuali kebaikan kepada mereka. Karena Allah tidak memberikan nikmat ini kecuali kepada hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa taala telah pilih di antara hamba-hambanya Oleh karena itu jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Salah seorang sahabat beliau mengatakan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan dunia kepada siapa yang Allah cintai dan kepada siapa yang Allah tidak cintai Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan agama hanya kepada siapa yang Allah Subhanahu wa taala cintai Maka barang siapa yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala atau agama maka dia pertanda dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki kebaikan kepada dirinya maka akan difahamkan dia dalam urusan agamanya Jamaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah ketahuilah bahwa keislaman kita pada hari ini Keimanan yang kita rasakan itu bukan ada Secara kebetulan menimpa kepada diri kita Akan tetapi atas karunia Allah subhanahu wa ta'ala lah Yang telah memilih kita Sehingga kita bisa merasakan Islam Maka dengannya hendaknya kita patut bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Karena dia merupakan anugerah yang paling agung Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un katakanlah dengan karunia dan rahmat Allah hendaknya dengan hal itu mereka berbahagia mereka bergembira karena hal itu jauh lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan jamaah sidang Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita yang hadir di masjid ini orang-orang yang mengenal Islam maka Allah Subhanahu wa taala memilih mereka meskipun pada kenyataannya manusia bertingkat-tingkat dalam keimanan Allah Subhanahu wa taala berfirman Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi waminhum muqtasid waminhum sabiqun bil khairati bi idnillah Dzalika huwal fadlul kabir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kemudian kami wariskan kitab ini kepada hamba-hamba kami yang telah kami pilih. Maka di antara mereka ada orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri. Di antara mereka ada orang-orang yang pertengahan dan di antara mereka ada orang-orang yang bersegera dalam kebaikan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan Yang demikian itu Dia merupakan karunia yang besar Jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Meskipun Dalam perjalanannya seorang manusia terkadang terjatuh ke dalam dosa Maksiat Jauh dari perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala Tetapi ingatlah Ingat keberadaan dirinya tatkala Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan keislaman kepadanya bahwa Allah telah pilih dia Betapa banyak orang-orang jamaah sekalian yang hidup Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min." Dialah Allah yang telah menciptakan kalian, maka di antara kalian ada yang kafir dan di antara kalian ada yang beriman. Pernahkah terbayang dalam pikiran kita kalau Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita terlahir dan hidup sebagai seorang penjahat agama ini sebagai orang-orang yang berhadapan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan pernahkah terpikirkan kepada kita sekalian menjadi umat-umat yang terdahulu yang dihancurkan dan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan tetapi Allah menghendaki kita tidak demikian jemaah sekalian oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengenalkan Islam kepada kita jalan keselamatan Maka hendaknya dengannya kita bersyukur dan kita berbahagia. Betapa banyak orang-orang yang hidup sebelum kita. Mungkin dalam pandangan kita mereka jauh lebih pantas untuk mendapatkan hidayah tetapi Allah tidak menghendaki. Betapa banyak keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang hidup di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka menyaksikan mukjizat di depan mata mereka. Hidup di tengah-tengah mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyaksikan keindahan akhlak baginda yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian di antara mereka adalah keluarga langsung Rasulullah. Akan tetapi Allah tidak menghendaki hidayah kepada mereka. Paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Thalib. Ketika beliau dalam keadaan sekarat yang berujung pada kematiannya Beliau dikunjungi oleh Nabi SAW Dan juga di sisi beliau ada Abu Jahal Dan Abdullah bin Umayyah Rasulullah SAW kemudian berkata kepada pamannya Wahai pamanku Ucapkanlah la ilaha illallah Satu kalimat Yang akan menjadi hujah di sisiku Atau akan menjadi hujah bagiku Di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Untuk membelamu Kemudian Abu Jahal pun mengatakan Apakah engkau membenci agama Abdul Muttalib Dan terus seperti itu Setiap kali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajak kepada La ilaha illallah, Setiap kali itu pula Abu Jahal menghalangi hal tersebut hingga kemudian Abu Talib mengakui bahasanya dirinya mati atau dirinya berada di atas agama Abdul Muttalib. Maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sungguh aku senantiasa akan memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala untukmu selama aku tidak dilarang. Maka turunlah firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat At-Taubah, maka nalin Nabi. Walladzina amanu an yastaghfiru lil walau kanu ulil qurba min ba'di tabayyana lahum annahum ashabul jahim tidak sepatutnya bagi nabi dan orang-orang yang beriman memohonkan ampun kepada orang-orang musyrik meskipun dia adalah keluarga dekatnya setelah nyata bahwasanya dia adalah penghuni neraka jahanam perhatikan jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Abu Talib adalah orang yang sangat dicintai oleh baginda yang mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan dia pun sangat mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kakek Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal maka pemeliharaan Rasulullah itu jatuh kepada Abu Talib. Abu Talib senantiasa menolong Rasulullah, membela dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan disebutkan dalam sebuah riwayat Apabila Rasulullah tidur di malam hari Maka Abu Talib memindahkan jasadnya dan menggantikan dengan dirinya Tetapi Apakah Allah subhanahu wa ta'ala berkehendak memberikan petunjuk kepadanya Ternyata tidak jamaah sekalian Bandingkan pengorbanan Abu Talib dengan diri kita Apa yang kita sudah lakukan untuk agama Allah subhanahu wa ta'ala Apakah pernah kita membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala dengan rahmatnya memilih kita pada hari ini Mengenalkan kita dengan Islam Dengan agama yang agung dan mulia ini Karena Allah subhanahu wa ta'ala menginginkan kebaikan kepada kita sekalian Oleh karena itu jamaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Nikmat hidayah merupakan nikmat yang paling agung Nikmat yang paling mulia Yang hendaknya disadari oleh setiap insan Dan hendaknya seseorang sentiasa mensyukurinya oleh karena itulah Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan dalam ibadah yang paling Allah Subhanahu wa taala cintai yaitu ibadah salat. Di dalam rukun yang tidak akan tegak salat kecuali dengannya itu surat Al-Fatihah. Di dalamnya Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan kita untuk meminta tidak kepada harta, bukan kepada kekuasaan, akan tetapi Allah mensyariatkan kepada kita untuk meminta hidayah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kepada kami Allah jalan yang lurus. Yaitu kita memohon hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena hidayah ini merupakan perkara yang sangat agung, yang hendaknya tidak dilalaikan oleh setiap insan, dan hendaknya setiap orang merasa bahasannya hidayah merupakan harta yang paling berharga yang dia miliki. Seseorang boleh kehilangan harta, kehilangan kekuasaan, akan tetapi jangan sampai dia kehilangan agamanya. Oleh karena itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam doanya beliau bersabda: Walataj al musibatana fidi nina wala taj'alil dunyā akbar hamminā wala mablagha ya allah janganlah jadikan musibah ini menimpa kepada agama kami dan jangan jadikan dunia ini sebagai puncak daripada obsesi dan puncak daripada ilmu kami akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memohon ilmu dan hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala maka demikian halnya dengan kita hari ini hendaknya kita senantiasa memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita istiqamah di jalannya aku quli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dham innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahirabbil alamin Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi Wa mentabi'ahum bi isanin ila yumiddin Jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana yang kami sebutkan Bahwasanya manusia terbagi ke dalam tiga golongan dalam menjikapi hidayah ini Atau dalam mendapatkan hidayah ini Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat Fatir ثم أورثنا الكتاب الذين استوفينا من إبادنا فمنهم ظالم لنفسه di antara mereka ada orang-orang yang menzolimi diri mereka sendiri. Golongan inilah orang-orang yang telah mengenal Islam. Akan tetapi mereka masih terlarut dalam dosa dan maksiat. Maka untuk orang-orang seperti ini Allah subhanahu wa ta'ala ingatkan. Di dalam firmannya dalam surat Al-Hadid. Allah berfirman. Alam lil lilladzina amanu antak syakulubuh melidikilahi wa Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk dan khusyuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala? Maka wahai para hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang masih terlarut dalam perbuatan maksiat, yang masih jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala, belumkah datang waktu bagi anda sekalian? Kapan lagi datang waktunya? Kapan lagi Alam yakni lilladzina amanu Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman Antah syakulubum li Agar hatinya itu khusyuk dalam mengingat Allah subhanahu wa ta'ala Wala takunukal ladhina nasullaha Wala takunukal min qabl Wala takunukal utul kitaba min qabl Maka janganlah dia seperti orang-orang yang diberikan kitab terdahulu Fatala alaihimul amad Maka berlalulah masa yang panjang bagi mereka Wa kathiru minhum fasiqun Hati mereka menjadi keras maka menjadi orang-orang yang fasik bagi mereka sekalian. Oleh karena itu jemaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita bersegera segera untuk membenahi diri kita. Kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala dengan mensyukuri nikmat yang agung ini. Sesungguhnya nikmat hidayah itu didapat dengan dua hal. Yang pertama dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hidayah itu merupakan taufik dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada orang yang dapat menghalangi jalannya atau tidak ada orang yang dapat memberikan petunjuk kepadanya. Kemudian yang kedua, dengan berusaha untuk mengenal ajaran Islam ini, meniti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melazimi ilmu ini. Oleh karena itulah ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang permohonan seorang hamba dalam surat Al-Fatihah, ketika seseorang mengatakan ihdinas siratal mustaqim, Allah melanjutkan dengan merinci Sirathal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalannya orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat kepadanya. Agar kita mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan jalan ke keselamatan itu yaitu jalan para rasul dan orang-orang yang mengikutinya, maka kita harus mengikuti jalan tersebut. Kita tidak hidup lagi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak lagi hidup bersama dengan para sahabat. Kita jauh dari masa mereka. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kita dua perkara kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku meninggalkan kepada dua kepada kalian dua perkara. Apabila kalian berteguh kepada keduanya, berpegang teguh kepada keduanya, maka kalian tidak akan pernah tersesat, yaitu kitab Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika seseorang senantiasa berdoa, memohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia senantiasa mengamalkan amalan-amalan soleh yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka hidayah akan senantiasa menyapa bagi dirinya kesempurnaan hidayah itu hanya ada di tangan Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah berikan kepada siapa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Wa kadari kauhaina ilaika ruham min amrina ma kun tadri mal kitabu walal iman walakin jaalna hunuran nahdi bihi man nashau min ibadina wa kalatah diilah sirotil mustaqim dan demikianlah kami wahyukan kepadamu ruh dari kami alkitab dari kami kalian tidak tahu sebelumnya apa itu iman dan apa itu alkitab akan tetapi kami menjadikannya sebagai cahaya yang kami berikan petunjuk kepada siapa yang kami kehendaki dengannya dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar memberikan petunjuk ke jalan yang lurus Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidun majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسماعنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما ابقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء كعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم أفرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة حسن وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واقيم الصلاة